Kipa umtah in, ilhang uva um, Pa Sankal le insung mite. Christmas ilim nauva, iman nauva, kipana jal in chini kg 3 toh, bongnoi kg 8 toh, chapati ahin to uvin, amaho jong Pathen in atohna, athamna, Pathen in damtheina pe jing tauvin lang, kipa vetsah nauvin, ikhut ga beng soh kei ute. Hiche hi lhacha ho. Chawang a lungla pi pai pai le phat te. Tun ha hin birthday boy khat inei kit uvin na. Golhang Dengoukin, hoilai nam tai mo. Tuni hi ama birthday, ama pen nikho ahin, kum ijat hin bang chu kahepon. Mithai jong packet li ahin toh-in, hiche hi ina neh khom soh kei diuva ama hin toh ahin. Tun, ama dingin khatvei birthday la khat gasah ute. Ding soh kei ute mipi ho. Dengoukin. Birthday boy pu hoilang gei tai mo, salon mo. Namu mu na, ahi ma na bela hin pui lu na mo. Dengoukin, Golhang Dengoukin, hoilai nam tai mo. Hung kit na o, mipi jouse kiding a nang nang kinga ahi. Golhang Dengoukin, birthday boy pu, hung lou lou o. Dengoukin, hung lou lou o. Nahung lou lai ti kasa diu. 18 tai. Happy birthday la thil taute. May the good Lord bless you. May the Lord bless you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Pastor pa in khatvei taona hin manpi uvo, birthday boy pu a dingin. Mipi ho jouse na tou soh kei tau. Thangdong sa, sang ke, Pathen damna pe, tuni Christmas benediction la, Pathen jong, birthday cake khel a, mithai tui tah tah ahin pe nau. Hichun taona hin nei peh ute. Tao ute. Hallelujah. Chungnung sanga Pau le Pathen, Hepa. Hilai muna Pakai chapa Lengogin, nangin leiya lampi nasah kona, khangdong hinkho amanna, tuni kum 80 channa, damsel sa, amu jong Pakai nang lopi kathangvah ahi. Chule Pakai, insung mi nu le pa in, tujan in, namite ho toh, Pakai navahchoi khomna muna hin, namaicham muna, Pakai, tichun, loi le gol te ho, mite ho angsunga, in kipa jal in Pakai, tichun, birthday thilon pe in tang hile, chonse Pakai, nangma phatthei boh in katao ahi. Hiche khangdong ama hi Pakai, nathu nala hung khantou a, nasoh Pakai, Samuel banga Pakai manchah thei tah khangdong pa nangman ahinkho le gah ho phatthei boh in tin kagong kalang ahi. Nangma lungpin hung changa, ahinkho pumpi Pakai nangma manchah thei tah dingin Pakai namin thangvah in. Hiche nga chun namin thangvah in pe ngaichan, einga le pe hing jing ka Pakai deitah Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen. Kipa umin, Pastor pa chunga kipa thu kathong e. Min salam bol bol chu, helai na jam bol bol. Kahi, mithai nahin choi chu nahin hop ding ahi e. Ngo langa. Naloi khat tan kipui in lang. Naloi ngai pen pen, dei pen pen khat kipui in lang mithai hin hop no. Boigu, Gothang Hekhup, nang chu nan dei lhen dan, mithai hop dinga. Langkol hi bol ding ham, bol lou ding ham kahe thei hih in, ajeh chu jan lha pat na jong hi bol uvin, sun a jong bol kit uvin na. Mipi ho i vet nang vet chi mai thei uvin tan. Tulai kihin bol jongle, nunga gollhang kahung tam behseh lou tulai. Achaina lha ahi jeh chun ana bol kit u hitin, che vang che lou tu thanom tah la isah khom diu ahi. Apatna penpen in, kanu Ningpi chapa, amin vang kahe lou ahi. Sisim, Pa Sisim le aloinu. Nangni dei lhen hi hon e. Aban teng le, Pa Haopu le aloinu. Chuteng le, ka pu Tong teni. Nangho thum chu, la masa penpen le dei lhen hi vin. Nangho nahung thei uva le, aban ban a jong thei diu ahi jeh chun. Lungset tah in naphat un hung kilo diuvin kahin tem uve. Nangei tah kahin hol uve. koi in, alam lou hai, alam lou lai ho jouse hung lam kit dingin, temna kahin nei uve. chu he.